Freelancer, igagasi vuma abaphansi. Ngihamba nama-danger, ngefariko kepinazi. Bathi ngiyisakazi, like I'm Njingampanzi. Ngicela uhlonipha, please, ngicela ukulisa. Halloween, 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 Halloween. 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 Kanyisa umntwana nolwethu sanibona nginiphathela isidingo sishawa umoya ngajwayele ukunibona nibanika ithuba bandrobha qabuqabu ngisho kwi-radio grade angibona physically noma mentally ngizibora ngahaya kuphela ihora benza ihora. Ngizweni onendlebe yalalela nesiphiwo sokukhuluma khuluma nama ngiyikhulule Kanyiso Mtshali from Intuzuma ka C. Imizwa nothando kuhlangene, amazwi amabili emqondweni aphikisene, umxhwele esihlabene, kanjani nje isihlobene. Ayibongisizeni. Nginesihlobo esiphenduka umhlobo uma sihlekisana. Ngishaya uvalo uma ngimbona lo ngenza ngisangane. Sivele siqondane. Masikhuluma kuqondane, sohlaba imibuzo ekhaya sivele siqomane. Asiphenduke i-topic basikhulume, siphume nasephephandabeni, asihlale odabeni. Lo ngiyamthanda ngathi uyena yedwa emhlabeni. Le idinga ukumenyezelwa nasemsakazweni. Ngenze njani? Ngibuzile kubangani bahleka bathi ngiyasangana. Yebo ngiphoxekile kodwa lo muzwi lokhu umile. Asihlali ndawonye kodwa ngathi singahlezi ndawonye. Ngathi ngingamemeza sivele obala bonke basibone. Lento ngizoyibuyisela e-Eden, Adam and Eve vele sonke sabandawonye. Umndeni uzoxola. Ngicela ushwele idlozi isimo siyalibona. Siphethe intambo yothando ifindo sifuna ukulibopha. Sifuna ukulibopha inhliziyo ziyopha. Kanyiso Mtshali from Intuzuma ka-C. Ngizweni onendlebe yalalela unesiphiwo sokukhuluma khuluma. Nama ngiyikhulule. Nginesihlobo esiphenduka umhlobo uma sihlekisana. Shoda basidedele sijabulisane. Phela kushada ibongo kushada mina naye. Kuthiwa buqedwa ngembuzi namhlanje ngiqopha umlando ngiyabuqeda ngale nkondlo. Le siyayiqala soyiqhubeka siqede. Lo mntwana isibhaxu ngaphakathi uyangishaya. Hayi ngamathe kodwa yena ngizomfela. Ngiyeke ngisewashi ngifuna esakhe isikhathi. Sesintombi yami isihlobo sami. Noma sika umndeni nje masazi siqondeni. Ngisemaphethelweni manje. Ngiyayigoqa le nkondlo izoba isipho sakhe esiphuma kubhuti wakhe. Iqiniso ngiyasithanda isihlobo sami. Kanyiso Mtshali from Entuzuma ka-C. Igama lenkondlo uyena lo. Ngicela ungizwe uvule inhliziyo yakhe engikushoyo ukufile. Uyena lo ebengithi ngiyamthanda ngaphandle kwakhe bengekho omunye bengamthatha sengisho bengamshada. Uyena lo obengenayo omunye ngame ifela manje mebona mina ngenhliziyo yamathi yawafela bengekho omunye bengamfela honestly ngaye bengiyiwela. Manje ngifana nesihlahla esingahlalwa nyoni akusheleki into ebe-right engasayiboni ngabe nginamahloni noma ngishiyo yena ngenza ngasakhoni. Uyena lo ongenza ngithole sengiyibuza imibuzo kanje, amagama ebengimbiza ngawo abengamgculisi noma indlela ebengimthanda ngayo ebingambusisi. Muhle lo sisi uphethe isitayela ama-vitamins udlula ubisi. Bengimthanda ngihlale ngicabanga ngaye ngingasakwazi nokulala ngijulise ngigulise ngisizeni nakho ngisenkingeni ngitsheleni ngenzeni ngimenzeni ngimyeke ngiqhubeke nowasezweni akukwazi ukwazile yena mina ngiyahluleka. But there's no gain without pain, but this love is pain but no gain. But work like slave to live like a king, for you I work like slave but you thought I'm insane. Kuwena kuhle kuyancomeka kuba isiphuzo ngabe kuyaphuzeka. What goes around I believe it comes around. Ngicela ungizwe uvula inhliziyo yakhe ngikushoyo ufile. Uyena lo obechoma ngami, abangani bakhe bonke bezwana nami, ngimbiza ngebhebi lami, ngimbiza ngesithanda sami. The truth is bengicabanga ukuthi uzoba umkami. Umfana omfunayo ngithi come mzame kodwa lo uzofa nami. Manje enhliziyweni abuhlungu amazwi ami. Ngiyawakhumbula amazwi akhe njalo ethi my baby, you're the reason why I'm me. Take me to your heart and never let me go. I will cry for you, I will die for you. I love you baby. Kuyamangaza lokhu, umqondo wami kuyawukhathaza. Uyena lo ongiqeda amandla ukuthandaza. Ngiyambona nomunye ngihluleke ukugwajaza. Ngibingelele bavume bengibuke njengesilimo. Okuhle ngidlalile yami indima. Ngimthandile noma bekunzima. What goes around, I believe it comes around. Uyena lo ongenza ngisho lamagama. Awunanembeza umuntu ngambulala. Angazi ngakubona ukhala. Kuyacaca akekho sekwakwala. Impilo kuwena ushukela, awusukelwa. Ngapha nangapha uyashelwa, angikaze ngakubona ucinyelwa. Uyena lo ebengithi ngiphilela yena. Njalo ngisimayilela yena, ngithi ngiyamthanda yena, engizomshada uyena. Manje useyangizonda yena. Ngimnikile isikhathi sami, uthando lwami, ngamnika inhliziyo yami, ngathi akathathe konke okwami. Kanti ngiyambambezela, amanzi emhlane dada longathela. Uhamba namachama abagqokayo uyabathanda. Okungiphatha kabi, bona akazenzeli umathanda. Kuyafana, ngizofika lapho ekhona. What goes around, I believe it comes around. Ngalokho umhlaba ngiyawuthanda. Ngicela ungizwe, vula inhliziyo yakhe engikushoyo ukufile. Uyena lo ongenze ngabhala le ndaba. Egama uNkanyiso Mtshali from Ntuzuma C. Gama lenkondlo uyena lo.